Haino hai lamsok phiro norok jotto nai tongnai Tripura hasteni jotto ani takhuk tei bukhuk songno tini norok bagwi haino hai kwtal Tripura hasteni job notification norokni bwskango twi phaijak norok tabuk screen o nugwi tongo friends song. O jaga o Tripura hasteni jotto sikla sikli chwla bwrwi jotono apply khlai mannai, kaijak rok bo apply khlai mannai. O jaga o vacancy bo belai kheno kwbang phai sok paijak, chwng aswk lera kwrwi o je nangkukmani notification details no tabuk kaisa kaisa jotono kaham khe sukrubwi sai manlai hwnkhe friends, chwng puila nailainai o jaga je notification ongkhorwi phaimani. Obo hwnkhe norok nugwi tongo friends song, omo khe Government of Tripura, Office of the Director General of Police, Tripura, Agartala ni simi official notification ongkhorwi phaijak. Post ni bumung hwnkhe norok nugwi tongo thik tola o 1 number o special executive ni bagwi. Hwnkhe friends song, nokno oro kaisa form fill up khainani bagwi rwjaknai. O notification no puila naimani pore form baki fill up khainai, aborok wngkha nokno jotono kaisa kaisa step to step norokno jotono clear bai phunuknai. Hwnkhe friends song, nai tongdi o video no puila ni simi paithak jora form rok joto bahai khe fill up khai aborokno norok joto kaham khe sai manna bagwi. Tei 2 number hwnkhe norok nugwi tongo, o jaga norok total vacancy phai sok paijak prai 6367 ta total vacancy joto district ni no o jaga o phai sok paijak, tei joto district ni borok no apply khlai mannai bwrwi chwla joto ni bagwi no. Hwnkhe friends, chwng kaisa kaisa nailaino o jaga o district wise o jaga vacancy bwswk phai sok paijak. Puila norok nugwi tongo 1 number omo khe West Tripura ni bagwi phai sok paijak o jaga o. Oboni sobse kwbang norok nugwi tongo 1565 ta o jaga total vacancy phai sok paijak sudu West Tripura ni bagwi. Hwnkhe friends song, norok nugwi tongo haino hai 2 number omo khe Sepahijala Tripura ni bagwi phai sok paijak 839 ta total vacancy phai sok paijak. Tei aboni pore norok nugwi tongo 3 number hwnkhe Gomoti Tripura ni bagwi phai sok paijak 769 ta total vacancy phai sok paijak. Tei 4 number norok nugwi tongo South Tripura ni bagwi bo haino phai sok paijak 752 ta. 5 number tongo Khowai Tripura ni 571 ta. 6 number tongo Dhalai Tripura ni 664 ta. Abo hai khe 7 number tongo North Tripura ni 719 ta. Abo hai khe norok haino hai nugwi tongo phiro 8 number hwnkhe Unakoti Tripura ni bagwi ni total vacancy 488 ta, oro total phai sok paijak Unakoti Tripura ni bagwi bo. Hwnkhe friends, norok nugwi tongo abo hai kheno joto district ni miligwi o jaga o norok nugwi tongo prai 6367 ta total vacancy joto district ni joto Tripura haste ni bagwi ni phai sok paijak. Hwnkhe friends, chwng aboni pore nailaino o jaga nangkukmani je details 3 number norok nugwi tongo, oro hwnkha khe norok monthly salary bwswk mannai hwnkhe oro norok nugwi tongo 13,000 khlai norok protek mas salary bo mannai, oro norok clear no nugwi tongo. Tai 4 number hwnkhe norok nugwi tongo o jaga belai khe nangkukmani swi tongo, 4 ni A o hwnkhe rwi rwkha oro. Jotono oro jaga apply khlai mannai Tripura hasteni joto lukurok tai Tripura ni borok rok simno apply bo khlai mannai. Hwnkhe haino hai norok nugwi tong phuru B o, o jaga hwnkhe norokni umor bwswk theke bwswk wngna nangnai hwnkhe oro jaga puila ni 21 bosor norokni umor kajakna nangnai. Tai o jaga 50 bosor jora twi phano norok apply khlai mannai. Obo hai khe borok rwkha jara ST tai SC candidate rokno hwnkhe to norok oro nugwi tongo 21 theke 55 bosor jora twi norokni umor wngwi tong phano norok o post ni bagwi o vacancy ni bagwi norok apply khlai narwk mannai. Hwnkhe norok kha khlai oro bo clear wngkha na hinwi nai. Jodi kunu kisa doubt tongkhe norok comment khai bo swng manphinai friends song. Aboni pore norok nugwi tong phiro haino hai o jaga o C number hwnkhe norok o jaga o apply khaina thangkhe norok madhyamik pass wngjak hwnkhe no apply khlai mannai. Obo hai hinwi borok norokno oro sakha. Tai haino hai norokno saphikha o jaga o norokni health tai mentality rok bo fit wngna nangnai. Norokni sak sori kaham wngna nangnai tai norokni mokol nukma rok khunju khnama rok bebak no norokni kaham wngna nangnai, abo hai hinwi sakha borok norokno o jaga clear bai. Hwnkhe friends, haino hai norok nugwi tong phiro oboni thik tola o no oro khe norokni mungwi ni kunu kisu police station rogo norokni mungwi case rok wngjak ba kunu kisu karon ni phano norokni case wngkha thana o, abo hai rok hwnkhe norok o jaga o accept khlaijak glak, norok o jaga apply bo khlai man glak. Abo hai hinwi no borok oro clear bai norokno sakha, norokni kuno criminal record rok kwrwi wngna nangnai friends song. Hwnkhe oro haino hai norok nugwi tong phuru thik tola o no norokni o jaga o je o post phaimani omo khe norokni bagwi 3 bosorni bagwi o jaga post phai sok paijak friends song. Jodi norokni performance kaham wngkha khe norokno olo o 3 bosorni jaga 4 bosor, 5 bosor phano bari manphir friends song. Obo hai hinwi borok oro norokno sakha. Tai norokni o jaga umor hwnkhe to norokno ang puila bo sakha. Oro je 60 bosorni sai bisi wngjak wngkha khe tai norokno narwkjak glak. 60 bosor jotoi no norok o post ni bagwi nai, o job ni bagwi nai norok khlai mannai friends song. Aswk hwnwi no borok norokno o jaga o sakha. Hwnkhe friends, norok haino hai nugwi tong phiro oboni thik tola no gender hwnkhe to oro kuno restriction kwrwi, chwla bwrwi jotoni bagwi no o post phai sok paijak, jotono apply bo khlai mannai. Hwnkhe friends, haino hai norok nugwi tong phiro 7 number o oro hwnkhe norokno bahai khe select khlaijaknai hwnkhe norokno o jaga clear bai sai rwkha. Norokni nangkukmani je documents rok tongmani, aborok to borok sankha no norok nugwi tongo Aadhaar card rok, medical fitness certificate, abo hai hinwi sankha friends song norok nugwi tongo. Tai borok je form rwmani nokno, o form no norok puila fill up khai akwi. Norokni ganani police station norok joma bo ma rwnai, abo hai hwnwi borok oro clear bai norokno sawi rwkha. Aboni logi o norok nangkukmani documents, Aadhaar card rok, medical fitness certificate rok, abo hai je nangkukmani details norokno norok o je form ni logi o norok attach khainai, jephuru norok form joma rwnai thango, aphuru norok jotono abo hai khe attach khainai form submit ma khlainai, abo hai hwnwi borok norokno o notification bisingtwi jotono clear bai saklai rwkha tabuk simi no. Hwnkhe norok nugwi tongo oro confusion wngnani kok kwrwi. Hwnkhe friends, chwng haino haino nailai phini o jaga nangkukmani details tei tongkho. O jaga o norok nugwi tongo tei bo norokni oro norokno o jaga sankha, oro hwnkha khe PRTC rok norokni nangnai. Obo hai hwnwi sakha borok, norok oro nugwi bo tongo, tai norokni ST certificate rok tongna nangnai norokni yago. Abo hai hwnwi sakha jotono xerox khai akoi norok form ni logi jotono rwi rwbaidi o je nangkukmani documents sanmani oborokno. Hwnkhe friends, norokno haino hai oro saphikha norokni o jaga 100 ni kaisa porikha naharnai, borok olo naharnai norokno, buphuru naharnai o exam rok norokno olo saklai rwnai, borok phone khai phano sanai, hai khe ba notification ni bisingtwi phano norokno saklai rwmani borok, hai khe norok mail ni bisingtwi phano saklai rwnai, norok obosoi norokni je mobile number rok rwmani o jaga o. Obosoi norok norokni je mobile number je o jaga rwmani aborokno norok logi o, jate norokno manai jat abo hai kheno norok o phone number rokno twi tongdi friends song, jephuru call khai aphuru manai abo hai khe, abo hai mobile number no norok rwi rwdi. Hwnkhe friends, haino hai chwng oro sai manlai phino oro norokno haino hai nangkukmani saphikha, norok joto nugwi tongo. Norokni o jaga kaisa local language no twi borok sakha. Norok o jaga o apply khaina khe to o jaga ni local language man nangnai, tai swibo man nangnai, poribo man nangnai, abo hai hwnwi borok o jaga o norokno clear bai sai bo rwkha, norok jotono o jaga nugwi tongo. Kaisa kaisa je nangkukmani details rokno. Hwnkhe friends, norok borok apply khaina khe norokni gana gini ni je police thana tongmani, norokni district ni norokni gana gini ni je police thana tongmani, ah jaga norok thangwi o form no twlangwi joma ma rwnai. Friends song, norokno obono sakha borok o 9 number ni bisingtwi norok oro jotono clear bai nugwi tongo. Hwnkhe friends, haino hai norok nugwi tong phiro aboni saka o hwnkhe 8 number hwnkhe norok o jaga o last date o jaga apply khainani bagwi nai time mankha, hai khe sujok mankha, obo hwnkhe 20 tarik May 2026 jatoni norokno time rwjakha. Obono last date, norok oboni se swkangno je apply khaina muchungnai rok, je tabukni simi no prepare khai tongnai rok, norok obosoi o date ni se swkangno nokni form no joma rwi mannai nokni gana gini ni thana ni police station no thangwi nai. To friends, haino hai chwng nailai phini o jaga o belai kheno nangkukmani norok nugwi tongo. Others term and condition, orok norok, oborokno norok jotono kaisa kaisa nangkukmani oro porwi nai nai sidi friends song. Oborok borok oro jotono sakha, tai norok oro nugwi tong phiro haino hai o jaga belai kheno nangkukmani jotono kaisa kaisa details no swijak. Hwnkhe friends song, norok porwi nai sidi. O jaga o chwng tabuk paithago sai manlainai oro bahai khe form fill up khainai oborok twibo. Hwnkhe friends song, chwng tabuk oro sai manlainai nokni oro bahai khe form fill up khainai hinkhe omono nokni form. O form no norok fill up khainai, norokni je nangkukmani documents rokno omoni logi no rwinai. Norok jephuru joma rwna thango aphuru jotono submit khlai ma kamnai nangkukmani documents rokno. Hwnkhe friends, oro norok nugwi tongo nokni oro kaisa photo sankha, recent passport size photography. Obo hwnkhe 2-3 mas ni bisingo norokni photo wngwi tongphano choligo, abo hai photo norok rwdi. Hwnkhe oro norok nugwi tongo haino hai omo wngkha to office rogo borok o jaga o use khainai, abo chwng nangya. 2 number norok form fill up khaidi capital letter bai. Oro nokni bumung swidi friends song, aboni pore norokni gender chwla khe chwla rwdi, bwrwi khe bwrwi oro swidi. Aboni pore norokno rwphikha haino hai date of birth, norokni achaimani date of birth jotono o jaga fill up khaidi. Aboni pore 5 number tongo, nini babani bumung rwdi o jaga o, nini 6 number khe nini amani bumung, 7 number o nokni mobile number di, abo hai khe sakha borok. Tai nong email tongkhe email bo rwdi. Tai nokni present address, present address ni sai swkang nokno puila sawana, permanent address no puila sanai. Je thaio nwng achaio friends song, je thaio nwng achai toro, a thaini no o jaga o address ma rwnai. O jaga no nini para ni bumung rok jotono, nini thana ni bumung rok oro jotono ma rwnai. Tei permanent address hwnkhe to jara saimani hwnkhe to saimano friends song, je saimani bagwi ang sanai. Permanent address hwnkhe tabuk nwng agi para o tongo, tabuk nwng para tongya Agartala phano tongya. Hwnkhe Agartala o nwng je tongmani a jaga ni nwng address ma rwnai friends song. Jephuru norokno nango aphuru borok manai jat abo hai o jaga o address rwdi friends song, nwng tabuk je tongmani thaini a thaini no address rwdi friends song. Kha khlai norok buji khna hwnwi ang tamo sanai. Hwnkhe aboni pore norok nugwi tong phiro haino hai oro norokni category oro sankha friends song, jara ST hwnkhe ST no ma rwnai, SC rok khe ST ma rwnai, oboni thik tola obono ma swinai. Abo hai jotono oro norokno kaisa kaisa form o rwi rwkha, norok nugwi tongo. 11 number tongo, nong religion no twi saka jara Christian khe Christian di, Hindu khe Hindu di. Tei marital status jara kaijak hwnkhe kaijak di, sikla hwnkhe sikla ma rwnai friends song. Oro norok jotono kaisa kaisa nainai form fill up khaidi. Tai 13 number tongo nongni identification mark. Oro hwnkhe norokni kunu kisu kwsarok phano tongkha, tai abo to komor ya friends song, nong body part o je tongmani, tei soi koksa phano wngkha, yagra yago phano tongkha, hoito debra yago phano tongkha, hwnkhe abo hai rokno norok o jaga o norok swi mannai, abo hai hinwi borok o jaga o bo sankha, norok nugwi tongo. Tai 14 number o hwnkhe norok nugwi tongo norokni voter ID card number rwdi, tai Aadhaar card number di 15 number hwnkhe. Hwnkhe aboni pore 16 number tong phiro nongni education qualification, obo bo norok omoni logi no attach norok xerox copy khlainai jotono o form ni logi ma rwnai. Friends song, o jaga 10, 12, graduation jotoni no o jaga norok attach ma rwnai, norokni je highest qualification tongmani obo norok oro swidi friends song. Aboni pore norok 17 number nugwi tong phiro haino hai jodi nongni kunu kisu extra skill tong hwnkhe, jemon NCC, abo hai khe NSS, abo hai rok jodi nongni kunu kisu skill tong hwnkhe aborokno norok o jaga o rwi mannai oboni logi o, form ni logi o. Hwnkhe friends song, jodi norokni kunu mungwi nai nongni criminal case rok tong hwnkhe norok yes ma rwnai. Jodi kunu kisu nong thana rok agi rogo kunu kisu je kunu wngwi nong case kwrwi hwnkhe norok o jaga o no ma rwnai friends song, obo hai hinwi saka. Jodi case tongo hwnkhe norok o case tamni bagwi wngkha oro norok kaisa kaisa joto detail no ma swinai friends song, obo hai hinwi saka borok. Tai o jaga final norokni o jaga kaisa signature ma rwnai, norokni bumung swidi o jaga o. Aboni pore norok date rwdi, je dino norok form submit khlainai o dino norokni date rwdi o jaga o. Tai aboni logi place rok bo norok swi rwdi. Hwnkhe friends song, yang tai to kwrwi kha, obono last friends song, obono notification. Jodi o notification kebo nangwi tongkhe o video ni description box o ang link ri rwmani. Omtwi thangwi norok o notification no oboise download khlainai norok nai mannai. Hwnkhe friends song, obo hai khe norok 300 jora ano logi tongmani belai belai kheno hambai norokno paithak jora norok nai tongma bagwi nai. Tai bwskang salo norok ano mo hai kheno logi rwi tongdi, ang nong support nango friends song, norok channel no subscribe khai tongdi. Jephuru ang video upload khai aphuru norok sabse swkang notification mana bagwi, tai bwskang salo bo ang nong bagwi hai kheno Tripura hasteni kwtal job notification tai Bharat hakotorni kwtal job notification o channel ni bisingtwi norokno sob somoi no swkang swkang rwnani bagwi ni saitogwi tongkha. Hwnkhe friends, tini bagwi aswk sinai, norok nai tongnai rokno paithago belai belai kheno hambai tini jora norok ano logi rwi tongma bagwi.